Muoz-doic yietc zungv yiem longx. Ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih hoqc doqc mbuo nyei Iu-Mienh nzaangc. Ih hnoi naaiv se mbuo aengx doqc taux wuov gapv aaux qiex nyei nzaangc. Gapv aaux qiex nyei nzaangc ih hnoi mbuo yiem naaiv E wuov norm aeqv, ih hnoi norm video naaiv mbuo gapv nzengc naaic E aqv oc. Dinh norm video mbuo aengx ganh bieqc dinh nyungc. Mv baac se gorngv jiez gorn naaiv se gorngv tov laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh wuov zoux jienv gan jienv yie mingh yiem naaiv YouTube channel wuov, se yie tov laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv. Yiem nyei hnoi wuov norm video daaih se aengx bieqc duqv 20 lengh deix nyei mienh. Se benx zuqc gorngv ih zanc mbuo maaih 525 dauh mienh gan jienv mbuo doqc naaiv norm Iu-Mienh nzaangc. Se laengz zingh camv jiex oc. Liuz jiex daaih, se gorngv mienh muoz haaix dauh, mienh muoz haaix dauh ndau wuov, meih mbuo mv gaengh duqv zoux gan yie wuov video wuov, gan nyei ndau wuov YouTube channel se gorngv tov mienh muoz zoux jienv yiem naaiv ga'ndiev naaiv hnangv ih zanc yie koi daaih bun mbuo nor, mbuo zoux jienv subscribe liuz, liuz zatv liuz wuov norm lingh. Liuz naaiv hnangv yie maaih siang video yietv fungx faaux naaic YouTube naaic, meih mbuo ziouc buatc aqv, mbuo ziouc duqv hiuv ndaangc. Hnangv naaic se laengz zingh camv jiex oc. Meih mbuo siang-bieqc nyei, siang-buatc norm video nyei, meih mbuo oix hoqc naaiv Iu-Mienh nzaangc. Liuz naaiv, meih mbuo mv gaengh hiuv duqv ndau wuov Iu-Mienh nzaangc wuov deix, aeqv, mbuo aengx nzuonx wuov nqa'haav nqaang wuov nyei video naaic, yiem wuov daauh norm daaih fiev jienv wuov number 1, number 2, wuov number 3 hnangv naaic daaih. Maaih da'yietv ginc, da'nyeic ginc wuov orqc, mbuo hoqc daaih. Naaiv deix video naaiv se daaih zoux daaih an jienv naaiv, gorngv bun meih mbuo ih zanc mv gaengh hiuv yie wuov deix se nqa'haav hingv mbuo hiuv. Yaac baac haaix zanc mbuo buatc naaiv norm video naaiv, meih mbuo oix hoqc naaiv mienh, Iu-Mienh nzaangc se daaih hnangv yie gorngv a'jang nor, se mbuo aengx nzuonx nqa'haav mingh, aengx mingh hoqc jienv daaih. Mv nzauh heix, mbuo Iu-Mienh nzaangc naaic se hoqc hungh heic nyei, mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Gorngv taux nzaangc naaic se ninh hnangv Janx-Kaeqv nzaangc naaic, ninh maiv maaih nzangc-maac orqc. Aeqv, diuh nyungc nzaangc, diuh nyungc, diuh fingx waac, diuh fingx mienh nyei nzaangc naaic, se ninh oix zuqc maaih nzangc-maac. Nzangc-maac naaic ninh se oix zuqc tor jienv qiex, ndau wuov dorh wuov aaux qiex nzaangc, aengx mingh gapv nzangc-aaux, aengx mingh goiv qiex nzaangc daaih cingx daaih haih benx yietc joux waac. Mv baac yie gorngv daaih naaiv hnamv daaih wuov mv hiuv duqv sou nyei mienh, liuz naaiv meih mbuo corc mv nangc bieqc hnyouv, aeqv, meih mbuo yaac mv duqv mangc jiex naaiv deix video. Yie gorngv mangc jiex naaic se gorngv hnangv Janx-Taiv waac nor heuc mv duqv มองข้าม, mv duqv mbengx ข้าม, mv duqv mangc faix. Gorngv naaiv video naaiv zoux daaih se maaih ผลประโยชน์ nyei. Gorngv zoux daaih se bun mbuo gorngv maaih yietv maaih nyeic nyei orqc, bun mbuo bieqc mingh manc-manc hoqc jienv daaih naaic mbuo haih aqv. Liuz, se aengx laengz zingh taux meih mbuo dongh wuov dorh nyei video mingh share bun meih mbuo nyei a'nziaauc doic wuov deix, yaac se laengz zingh camv jiex oc. Meih mbuo tengx share mingh bun meih mbuo nyei a'nziaauc doic dongh wuov oix hoqc doqc naaiv Iu-Mienh nzaangc wuov deix, meih mbuo tengx share mingh bun, se daaih laengz zingh camv jiex. Hnangv naaic mbuo yaac se Ih hnoi mbuo mv gorngv camv aqv, wuov benx zuqc ziangh hoc zoqc daaih. Liuz naaic, ih hnoi mbuo doqc naaiv aaux qiex nyei nzaangc, mbuo daaih gapv naaiv aaux qiex nzaangc naaiv yiem naaiv E wuov norm oc, yiem wuov E wuov norm. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc gaax ninh aengx mingh gapv duqv haaix nyungc orqc. Ih hnoi nyei gapv qiex, gapv ndau wuov E nyei qiex se, mangc gaax yie torngv zuqc diqv dien mbuo orqc ndau. Yie aengx waan jiex diqv dien, ok, hnangv naaic orqc. Hnangv naaic mbuo buatc naaiv norm E, E naaiv ninh E, ninh mingh gapv wuov ngeu ngongh. E, aeqv, caux jienv ngeu ngongh naaic aqv, mbuo hnangv haaix nor doqc? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo doqc daauh norm naaiv, mbuo doqc E, ngeu, E, ngeu. Aeqv, mbuo yietv doqc siepv daaih nor, mbuo eng, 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 benx eng. Naaiv benx eng oc, mbuo doqc eng yietc zungv naaiv. Benx zuqc mv norm naaiv aaux qiex nzaangc. Mv norm naaiv nzangc-aaux, ninh zorqv aaux naaiv aaux qiex nzaangc benx diuh nyungc mingh. Aeqv, mbuo cingx daaih gorngv doqc hnangv nor doqc eng. Hnangv mbuo doqc ndau wuov donc nyei nor, mbuo doqc e, ngeu, e, ngeu orqc, naaiv ngeu, ngeu ngongh wuov. Aeqv, caux jienv e, aeqv, nzunc hnoi mbuo haaix nor yietv gapv naaiv daaih, mbuo tor jienv ninh mingh, doqc daaih qiex tor jienv ninh, e, ngeu, e, ngeu, e, ngeu. Aeqv, mbuo yietv doqc siepv daaih benx eng, eng, eng. Mv norm naaiv eng orqc, mbuo doqc nzengc aeqv benx eng. Mv nzunc hnoi mbuo zorqv naaiv ceu caeng, ceu caeng wuov daaih an jienv eng, benx ceng, benx ceng, ceng ganh, ceng ganh. Mv nzunc hnoi aqv, mienh muoz cuotv aengx jangx duqv dongh mv deix goiv qiex nzaangc naaiv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor naaiv gu'nguaaic mv norm naaiv, mbuo gorngv eng. Jiex daaih mbuo an jienv mv norm goiv qiex nzaangc naaiv, ninh nyei ndau wuov mbu'ndongx qiex, mbuo ziouc oix zuqc eng liuz eng, eng. Naaiv oc, yietc zungv doqc nzengc naaiv benx eng, mei eng, mengh, cong-mengh. Doqc nzengc mv deix benx cong-mengh. Mv nzunc hnoi mbuo aengx daaih doqc taux naaiv da'faam norm njiec nyei qiex, mbuo an jienv norm naaiv njiec nyei qiex. Mbuo mv haih lorz nor, mbuo aengx yiem gu'nguaaic naaiv saauv jienv njiec. Hnangv yie mbuox mbuo nor, mbuo doqc wuov aa, aa, aa nor wuov orqc. Ih hnoi naaiv mbuo doqc eng, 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 le lui wuov, le lui, lui caux eng, le caux eng naaic benx lengc, ganh lengc. Mv nzunc hnoi taux norm ni, hnangv mbuo mv haih doqc ndor aqv, mbuo aengx yiem gu'nguaaic aengx saauv jienv njiec. Se gorngv mbuo haih mi'aqv lorz nor, mbuo yaac mv zuqc saauv aqv orqc, benx engv, benx engv. Hnangv mbuo saauv njiec naaic ninh benx eng, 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 engv, deu dungz. Norm naaiv nzangc-maac naaiv baeqc nyei norm, deu dungz, deu engv, dengv, dengv jienv. Jiex daaih taux norm ni, mbuo haih doqc nor mbuo doqc eng, hnangv mbuo mv haih, mbuo aengx yiem gu'nguaaic saauv jienv njiec hnangv mbuo zorqv wuov jiez gorn wuov aa, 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 aa. Mv nzunc hnoi naaiv eng, engc, engc, engv, engx, teu, tei, teu, engx, tengx, daaih, tengx. Hnamv daaih mienh muoz meih mbuo corc bieqc hnyouv. Hnangv mv bieqc hnyouv mbuo yaac aengx manc-manc hoqc, manc-manc doqc. Aeqv, hnangv yie gorngv a'jang naaiv, mv deix naaiv yie gorngv mbuo saauv njiec wuov, mbuo saauv jienv naaiv njiec naaiv deix yie goiv qiex nzaangc naaiv. Hnangv mbuo mv haih naaic, mbuo yiem gu'nguaaic naaiv eng, engc, engc, engv, engx. Wuov nzunc hnoi mbuo zinh ndaangc nyei video naaic mbuo gorngv zorqv naaic aa daaih zoux gorn. Wuov nzunc hnoi mbuo longc naaic aa, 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 daaih zoux gorn liuz aqv, mbuo haih saauv m'deix aqv lorqc nor. Mbuo haih mbaih m'deix lorqc nor, wuov nzunc hnoi mbuo zorqv naaiv eng daaih aqv, an wuov aa nyei dorngx. Wuov nzunc hnoi mbuo doqc eng, engc, engc, engv, engx hnangv naaic oc. Liuz aqv jiex daaih mbuo aengx mingh pin mangc gaax oc. Naaiv mbuo se daaih yiem da'nyeic ginc, yiem naaiv e oc. Ok. Naaiv e, mv nzunc hnoi aqv, mingh tor naaiv peu porng nor wuov. Aeqv, mv nzunc hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor tor e peu, e peu. Hnamv daaih meih mbuo nyei hnoi mbuo doqc wuov aa nyei aaux qiex nzaangc wuov, mbuo yaac corc daaih aengx duqv doqc taux naaiv daaih oc. Doqc naaiv ndau wuov peu porng nor mingh gapv wuov aa wuov, aeqv, wuov mbuo doqc liuz aqv. Aeqv, ih hnoi mbuo daaih doqc naaiv e, e, aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo yietv doqc siepv daaih benx ep, ep mi'aqv, ep, ep. Mv nzunc hnoi mbuo hiuv duqv nor maiv doqc ep mi'aqv oc. Ep, mbuo peu naaic doqc diqv dienv hnangv oc. Mbuo mv duqv doqc, duqv doqc cuotv camv zong. Peu naaic mbuo gorngv daaih naaic ninh cuotv diqv dien deix diqv dienv qiex hnangv. Mbuo doqc ep, ep, ep. Hnangv naaic mbuo doqc naaiv ep. Ep liuz aqv, mv norm maiv qiex njiec nyei qiex, norm goiv qiex nzaangc naaiv, ninh se longc goiv qiex njiec nyei qiex. Mv norm mbuo hiuv duqv ep mi'aqv, mv norm mbuo njiec nyei qiex mbuo doqc ep, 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 heu, heh caux jienv ep, aeqv, benx hepc, gaengh hepc. Mbuo nyei gaengh lorz haaix wuov, gaengh hepc oc. Ok, jiex daaih aengx taux norm jomc daaih, epc, aeqv, heu, heh caux jienv aengx hepc, heu, epc, hepc, hnyouv hepc. Ok, hnyouv hepc. Mv nzunc hnoi norm maaih hlaang nyei qiex, benx epv, epv. Mv nzunc hnoi mbuo zorqv naaiv norm nzangc-maac naaiv, mv norm naaiv mienh muoz corc jangx duqv nyei nzangc-maac hnangv nor gorngv, nzeu nziouv wuov, nzeu nziouv, nzeu epv, nzepv, nzepv nyaanh. Ok, nzepv nyaanh. Hnamv daaih mienh muoz meih mbuo corc aengx bieqc hnyouv, yaac aengx ndau wuov mangc duqv hiuv oc. Mbuo da'faanh mbuo yietv hiuv ninh nyei yietc nyeic liuz naaic, mbuo haih doqc camv aqv. Aeqv, se naaiv se dorh wuov aaux qiex nyei nzaangc daaih gapv bun mienh muoz mangc hnangv. Aeqv, mbuo nzunc hnoi meih mbuo oix zuqc hnangv mbuo oix gorngv haaix nyungc waac ni, gaengh hepc ni, hnyouv hepc ni, m'deix naaic mbuo oix zuqc longc m'deix epc. Mbuo daaih aengx yiem naaiv Mv nzunc hnoi mienh muoz corc jangx duqv e caux jienv qi qaa, e caux jienv qi qaa naaiv hnangv haaix nor doqc. Mbuo doqc wuov da'yietv ginc wuov aa wuov, se gorngv maaih naaiv qi qaa yiem nqa'haav maengx aaux qiex nzaangc nor, mbuo oix zuqc zorqv naaiv norm aaux qiex nzaangc soqv nangv mingh gorngv. Naaiv mbuo doqc e. Aeqv, se gorngv maaih naaiv qi qaa yiem jienv nqa'haav nqaang nor, mbuo doqc eqv, eqv. Se gorngv mv maaih nor, mbuo doqc e. Yietv maaih naaiv mbuo doqc eqv. Aeqv, mienh muoz, yie aengx gorngv mbuox ndaangc meih mbuo da'faanh mv ndaangc maengx naaiv norm aaux qiex nzaangc maaih norm naaiv qi qaa naaiv nqa'haav nqaang nor, naaiv norm aaux qiex nzaangc naaic mbuo doqc nangv mi'aqv, yaac doqc qiex gauh ngaengc diqv dien. Hnangv gorngv aa mbuo doqc jiex daaih wuov ninh benx aqv, e ninh benx eqv, nzunc hnoi u ni ninh benx uqv, o ninh benx oqv, hnangv naaic oc. Aeqv, haaix dangh mbuo aengx maaih or lorz haaix naaic ninh benx orqv. Mbuo zorqv ninh soqv nangv mingh mbuo gorngv qiex aengx gauh ngaengc deix liuz naaiv zuqc aqv. E caux jienv qi qaa naaiv ninh benx eqv, eqv, ceu, eqv, ceqv. Naaiv mbuo haiz ninh nyei qiex hlaang mi'aqv, eqv. Mbuo haiz qiex hlaang mbuo oix zuqc an jienv naaiv norm qiex hlaang nyei, goiv qiex nzaangc qiex hlaang nyei qiex. Liuz aqv, mbuo daaih mangc naaiv mv bung, mv maengx mv bung naaiv, hnamv daaih mienh muoz ih zanc meih mbuo yaac corc haih doqc nyei. Naaiv gorngv cien ceqv, cien ceqv. Mv nzunc hnoi mbuo an jienv naaiv, taux norm mbuo an jienv naaiv njiec nyei qiex. Mv norm aqv mbuo doqc eqv mi'aqv oc. Mv norm aqv, mbuo oix zuqc doqc eqc, eqc. Naaic se mbuo nyei qiex njiec mi'aqv. Eqc. Le lui wuov le eqc, leqc, leqc mienv. Hnangv wuov ndau mbuo, ninh mbuo zoux sai mienh wuov, ninh mbuo sai ong mbuo leqc mienv bun mbuo muangx wuov oc. Mv nzunc hnoi taux norm yaac aengx an jienv qiex hlaang nyei qiex, benx eqv, zeu zaanv wuov zeu eqv, zeqv, zeqv buonc, zeqv buonc. Se gorngv meih mbuo coqv hoqc mienh lunx mienh wuov deix, meih mbuo maiv hiuv duqv gorngv hnangv naaiv leqc mienv fai ni cien-ceqv naaic gorngv haaix nyungc, zeqc buonc naaic gorngv haaix nyungc. Liuz naaic, meih mbuo mienh muoz gunv fiev nzaangc yiem naaiv Facebook yaac duqv, yiem YouTube channel yaac duqv, mbuo Iu-Mienh online wuov orqc, meih mbuo comment wuov, mbuo gunv naaic jienv daaih, gorngv fiev daaih benx Janx-Faalaangx nzaangc yaac duqv, benx Ang-gitv waac yaac duqv, benx Janx-Taiv waac yaac duqv orqc. Aeqv, mv baac Wietc Naam waac naaic yie mv haih oc. Meih mbuo ndau wuov Jauv-Zei Guoqv nyei waac naaic yie mv haih. Hnangv meih mbuo haih fiev benx English nyei waac mv fai ni, Janx-Taiv waac fai ni naaic yie se haih bun paaiv mbuox mbuo gorngv mv deix naaiv mienh nyei waac hnangv nor gorngv naaiv se ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc. Hnangv naaic se hnamv daaih mienh muoz corc bieqc hnyouv orqc. Liuz, mbuo aengx jiex kang, hnamv daaih mienh muoz mv kang naaiv mbuo aengx hiuv orqc, jangx jienv oc. Da'faanh maaih norm aaux qiex nzaangc yiem mv ndaangc maengx, liuz nor maaih norm naaiv qi caa yiem nqa'haav maengx nor, meih mbuo zorqv wuov ndaangc maengx wuov norm aaux qiex nzaangc naaic soqv nangv mingh gorngv, yietc zungv naaic mbuo hnangv ih zanc nor naaiv e, mbuo an jienv naaiv qi qaa naaiv ninh benx eqv aqv. Hnangv naaic oc. Dih norm dih nyungc aaux qiex nzaangc yaac fih hnangv nyei. Da'faanh meih mbuo buatc naaic qi qaa yiem jienv nqa'haav maengx aaux qiex nzaangc, meih mbuo zorqv wuov ndaangc maengx wuov norm aaux qiex nzaangc daaih gorngv nangv mingh, zoux nangv mingh aengx qiex aengx gauh ngaengc deix. Hnangv ih zanc naaiv mbuo e oc, nzunc hnoi mbuo yie an jienv naaiv norm qi qaa naaiv ninh benx eqv. Bieqc hnyouv saah mienh muoz. Nzunc hnoi mbuo aengx daaih doqc taux naaiv da'nyeic ginc e. Ziux ninh mbuo nyei, ziux ninh mbuo maaih ziex dauh fin-saeng, ninh mbuo duqv njaaux njiec mbuox mienh muoz gorngv naaiv norm ih zanc naaiv yiem naaiv mbu'ndongx norm nzaangc naaiv, Janx-Faalaangx waac ninh mbuo heuc R, Janx-Angitv waac ninh mbuo heuc R. Aeqv, mv baac Janx-Kaeqv nyei qiex ninh mbuo doqc e, e. Mv nzunc hnoi maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo gorngv, mv norm nzaangc naaiv se gorngv fiev benx dieh fingx nyei waac hnangv nor. Naaic se se gorngv mbuo dorh daaih zoux nzangc-maac zeiz nyei, mbuo fiev benx dieh fingx nyei waac. Mv baac nzangc-maac naaic maaih nduqc Janx-Kaeqv longc zoux nzangc-maac caux Angitv lorz haaix orqc deix longc. Aeqv, mbuo mienh naaic, mbuo mienh naaic, mbuo funx ninh bieqc aaux qiex nzaangc. Mienh muoz jangx duqv nyei fai? Daauh norm video yie duqv ndau wuov paaiv mengh bun meih mbuo duqv hiuv gorngv mv norm nzaangc naaiv mbuo oix zuqc longc nyei, mbuo dorh daaih longc bieqc naaiv aaux qiex nyei nzaangc. Hnangv naaic jangx mbuo buatc naaiv nduqc norm naaiv orqc ninh benx e, e. Mv nzunc hnoi mbuo zorqv mv norm mbu'ndongx mv norm naaiv naaiv, ih zanc yie nuqv jienv mv norm naaiv, gapv jienv e naaic ninh benx eu. Mv nzunc aac, mbuo naaiv i norm naaiv mbuo doqc eu oc. Eu aac, jangx jienv oc, eu. Ninh mingh gapv mv norm nzaangc naaiv ninh se mingh, aengx mingh gapv dih norm nyei. Ninh gapv eu caux, ninh gapv e aeqv caux o oc. Naaiv mbuo aaux qiex nyei nzaangc. Ninh mbuo funx Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo dorh daaih funx benx aaux qiex nyei nzaangc mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo kungx longc fiev dieh fingx waac naaic, mv nangc zien. Mbuo nyei mienh waac naaic mbuo oix zuqc longc nyei, oix zuqc longc ninh daaih benx aaux qiex nyei nzaangc. Mv baac ninh ganh lengc, ninh mv bieqc wuov a, e, i, o, u. Aeqv, mv norm eu naaiv Janx-Kaeqv nyei qiex ninh doqc eu. Mv norm naaiv ninh ganh lengc, aeqv, yiem naaic ndau wuov aaux qiex nyei nzaangc gu'nyuoz. Ok, hnangv naaic hnamv daaih mienh muoz corc bieqc hnyouv orqc. E gapv jienv naaiv eu benx eu, eu, aengx tor jienv neu nauz wuov. Hnangv naaic mbuo doqc nzengc mingh nor mbuo en, en, en. Hnangv mbuo doqc siepv naaic ninh benx en, en, eu, aeqv, tor jienv neu nauz. Mbuo doqc donx nyei mbuo benx eu, neu, eu, neu, eu, neu. Aeqv, hnangv yie njaaux meih mbuo nor, mv norm neu naaiv mbuo cuotv diqv dien ninh nyei qiex hnangv, longc wuov gorn wuov aax hnangv. Aeqv, mbuo zorqv tor nzoih lorqc nor, eu, aeqv, tor neu naaic, en, en, en mi'aqv. Mbuo doqc benx en oc. En, teu, tei, tor jienv en benx haaix nyungc? Benx ten, ten, ten ndie, ten ndie. Mv nzunc hnoi aengx hnangv a'jang yie gorngv nor, haih lorh nor mbuo zinh naaic doqc jienv mi'aqv. Hnangv mbuo maiv haih naaiv deix goiv qiex nzaangc nor, mbuo oix zuqc aengx jangx taux mbuo nyei aa, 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 aa. Wuov aeqv, mv nzunc hnoi mbuo en, mbuo dorh en naaiv an jienv mbuo aa nyei dorngx oc, mbuo doqc en, en. Aeqv, naaiv maiv en oc, aeqv, benx en mi'aqv. Mv nzunc hnoi wuov qiex njiec nyei qiex naaic ninh mv maaih yiem mbuo mienh waac en nyei nzaangc. Aeqv, nzunc hnoi mbuo doqc en, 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 en. Nzunc hnoi mbuo hiuv duqv aqv. En, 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 neu, nauz, caux jienv en, benx nernh, nernh, nernh haic. Ok, nernh haic. Mv nzunc hnoi naaiv norm maaih benx en, norm maaih, ndo wuov, beu, beu buoz, wuov oc, beu buoz, beu en, benv, benv, i, i, norm i oc, naaiv norm i, i daaih zorqv norm an jienv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv qiex njiec, i, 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 benv, janx, i benv janx, mbuo doqc siepv nyei naaic mbuo doqc i benv janx. Nzunc hnoi taux norm, norm en, en, beu, en, benx, benx haic. Hnangv mienh muoz mbuo mv bieqc hnyouv hnangv yie gorngv nor, gunv fiev nzaangc daaih lorz yie gorngv naaiv benx haic naaic gorngv haaix nyungc fai nyuoqc. Hnangv mbuo bieqc hnyouv mienh yaac sem daaih longx, hnangv mbuo mv bieqc hnyouv naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv naaic, mbuo gunv fiev nzaangc daaih lorz duqv yie. Mv nzunc hnoi taux norm ninh nyei qiex ndau wuov, aiv njiec, aiv njiec nyei qiex benx en, en. Hnangv mbuo haih nyei naaic mbuo doqc hnangv nor benx en. Hnangv mbuo mv haih naaic mbuo aengx yiem gu'nguaaic aengx mbaih jienv njiec yaac duqv. Daaih ninh daaih taux naaiv ninh daaih doqc en. Zeu zanv, zeu en, zenx, zenx, qaqv zenx, mbuo nyei qaqv zenx. Ok, hnamv daaih mienh muoz bieqc hnyouv. Mbuo mv duqv huaang manc-manc doqc. Aeqv, hnangv mbuo mv bieqc hnyouv haaix norm dorngx, mbuo gunv naaic domh mienh, naaic ong-gux, liuz naaic ninh mbuo mbuox mbuo gorngv deix waac naaiv gorngv haaix nyungc. Jiex mingh mbuo daaih aengx yiem naaiv E nyei da'nyeic ginc. Mv nzunc hnoi E, E tor jienv teu tei wuov, hnangv naaic mbuo hnangv nor doqc, mbuo zuqc E te, E te, E te, E te. Hnangv naaic mbuo yietv doqc siepv daaih mbuo doqc benx et, et, et. Mbuo haiz hnangv ninh zorqv naaiv aaux qiex nzaangc norm E naaiv liuz, ninh aengx mingh tor jienv naaiv norm teu tei naaiv, aeqv, mbuo doqc benx et, et. Aeqv, mbuo doqc siepv daaih benx et, et hnangv, hnangv naaic orqc. Et. Aeqv, mbuo haiz qiex hlaang mi'aqv nor, mbuo an jienv naaiv hlaang nyei qiex, beu et, betv, beu et, betv, 10 oc. Mv nzunc hnoi taux mv norm nyei qiex, njiec nyei qiex. Mv nzunc hnoi mbuo mv norm mbuo hiuv duqv etv mi'aqv. Mv nzunc hnoi mv norm njiec nyei qiex mbuo doqc etc, qiex njiec, etc, beu, etc, betc, betc, betc tong, betc tong. Mv nzunc hnoi aengx taux mv norm, mv norm naaiv ninh an jienv hlaang nyei qiex, mbuo doqc etv, daaih caux mv norm fih hnangv, etv, beu, etv, betv, daaih betv. Se gorngv mbuo fiev nyei ziangh hoc mbuo fiev da'betv yaac duqv, fiev naaiv daaih betv yaac duqv. Ninh benx Faa^laangx waac, ninh benx witv jiem nor wuov, da'betv nyungc, da'betv. Ok. Hnangv naaic mbuo aengx mingh kang. Ok, mv kang aqv, aengx gauh camv deix. Aengx gauh camv diqv dien. Yie aengx torngv zuqc diqv dien, meih mbuo yie aengx waan pien deix oc. Ok. Mv nzunc hnoi naaiv norm e caux jienv u, e ninh tor jienv u, mbuo oix zuqc doqc eu, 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 eu. Aeqv, mbuo yietv doqc siepv daaih naaic benx eu, eu, beu, eu, beu, beu jienv, beu jienv. Hnangv naaic mv norm mbuo hiuv duqv eu mi'aqv. Mbuo hiuv duqv eu mi'aqv naaic, wuov nzunc hnoi mbuo haih mbaih jienv njiec aqv. Mv nzunc hnoi eu, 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 eu. Mv nzunc hnoi mbuo seix doqc mangc gaax mv norm eu, liemh mv norm eu, beu, eu, beu, butv, beu. Hiuv saah? Mv nzunc mbuo haih nyei, haih saah? Naaiv aqv, hnangv nor oc, mbuo zorqv e aeqv, tor u naaic mbuo doqc eu, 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 eu mi'aqv. Ninh benx eu, eu deix hnangv naaic oc. Yietc zungv i norm naaiv mbuo doqc benx eu, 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 eu. Mv nzunc hnoi mbuo zorqv naaiv norm nzangc-maac naaiv heu heh wuov, heu, eux, heuc, heuc, heuc mbuox. Mv nzunc hnoi taux norm qiex hlaang benx euv, beu, euv, beuv, nyanc, beuv. Haih nyei saah, mienh muoz, mbuo buatc hungh heic nyei orqc, nyanc beuv. Mv nzunc hnoi norm taux norm eux, eux, eu, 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 eux, heu, eux, heux, zuoqv, heux, zuoqv, heux. Mv nzunc hnoi taux norm eux, zeu, eux, zeux, loz, zeux. Gorngv taux norm nzaangc, loz zeux naaiv, yie buatc mienh camv, maaih deix fiev daaih maiv nangc horpc. Naaiv se loz, loz zeux naaic se ninh gorngv taux gorngv lauv ziaux nor wuov hnangv Janx-Kaeqv gorngv, mbuo fingx zeux naaic ninh mbuo heuc loz oc. Mv zeiz laah zeux, mv zeiz luih zeux. mbuo oix zuqc gorngv loz zeux. Loz naaic se gorngv taux gorngv mienh gox mienh, mbuo taaih ginx naaic norm fingx nyei mienh, mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv heuc ninh loz zeux, loz leiz, loz dangc, loz bienh. Mbuo oix zuqc hnangv naaic, maiv zeiz la'zeux, maiv zeiz la'bienh, maiv zeiz luih bienh oc. Naaiv mbuo gan Janx-Kaeqv gorngv daaih nyei waac, mbuo haiz jiex Janx-Kaeqv wuov, ninh mbuo heuc Lauv Penh mbuo ni, Lauv Daaix mbuo ni naaic, naaic mbuo taaih ginx ninh mbuo, mbuo heuc ninh mbuo zoux Lauv. Lauv naaic gox, aeqv, mbuo mienh naaiv gorngv loz. Loz naaic se mbuo taaih ginx m'fingx mienh, mbuo heuc ninh zoux loz bienh, loz leiz, loz zeux hnangv naaic oc. Maiv zeiz lui, maiv zeiz laah oc. Nqa'haav hingv meih mbuo jangx jienv, taux meih mbuo fiev nzaangc lorz, lorz mienh muoz, hnangv laanh mienh naaic ninh fingx zeux naaic, mbuo oix zuqc fiev mbuox ninh gorngv, O, loz zeux gorx aac, fai loz zeux youz aac. Hnangv naaic mbuo taaih ginx mienh. Taaih ginx naaic mbuo gorngv Janx-Lauv waac gorngv นับถือ, Faa^laangx waac ninh gorngv respect, respect nyei waac. Naaic mbuo oix zuqc, mbuo fiev nzaangc lorz mienh naaic, mbuo yietc liuz mbuo se oix zuqc zorqv m'laanh mienh naaic, mbuo zorqv ninh bouh hlaang deix. Mv zeiz gorngv ziux wuov mbuo fiev nzaangc lorz mienh naaic, m'daaih yietc liuz mbuo m'daaih oix zuqc zorqv mienh bouh hlaang deix. Hnangv naaic oc, mbuo ziangx mbuo gorngv loz zeux, loz zeux oc, mv zeiz lui zeux, mv zeiz laah zeux. Yie buatc mienh camv nyei fiev daaih, mv baac yaac yiem gorqv-mienh oc, meih mbuo hnangv nor fiev se mbuo ganh bieqc hnyouv. Zien-zien naaic mbuo oix zuqc gorngv loz zeux, loz leiz, loz bienh hnangv naaic oc. Ok. Mv baac meih mbuo hnangv nor fiev se daaih yiem mbuo oc, naaiv se nzaangc nyei jauv hnangv nor. Ih hnoi naaiv mbuo nyei ndau wuov ei nyei nzaangc se mbuo gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Yiem naaiv jiex mingh yie se aengx gorngv diqv dien naaiv, benx zuqc gorngv ndau wuov oix zuqc zanc-zanc daaih mbuox jienv meih mbuo nyei naaiv goiv qiex nyei nzaangc. Goiv qiex nzaangc naaic se gengh longc jienv haic nyei. Se gorngv mbuo an dorngc goiv qiex nzaangc lorh nor, wuov nzunc hnoi waac, mbuo oix gorngv joux waac mv baac mbuo an dorngc goiv qiex nzaangc nor, mienh dorh mingh doqc benx ganh joux waac mingh. Hnangv naaic yie ih hnoi yie aengx dorh naaiv ndau wuov goiv qiex nyei nzaangc daaih aengx mbuox diqv dien meih mbuo. Aeqv, mbuo nyei aaux qiex nzaangc, ei nyei aaux qiex nzaangc aqv, ih hnoi mbuo doqc nzengc mbuo naaiv mi'aqv oc. Aeqv, dih norm video mbuo aengx ganh bieqc da'faam ginc. Aeqv, mbuo doqc mangc gaax, aa mbuo doqc mi'aqv, mbuo gapv mi'aqv. Ei ih hnoi mbuo gapv ziangx nzengc aqv. Liuz maaih aa, e, i, da'faam ginc mbuo doqc i aqv. Mbuo zorqv i daaih aengx mingh gapv dih nyungc aaux qiex nzaangc oc. Hnangv naaic yie gorngv diqv dien naaiv ndau wuov goiv qiex nyei nzaangc. Goiv qiex nyei nzaangc naaic ninh se maaih mv deix mbaih daaih hnangv nor. Yie longc Janx-Kaeqv nyei qiex, mienh muoz corc jangx duqv yie daauh norm video yie zorqv Janx-Kaeqv nyei qiex an jienv, aeqv, dorh daaih beiv mbuo mienh nyei qiex. Aeqv, mbuo yaac mv duqv la'kuqv gorngv mbuo mienh nyei nzaangc naaiv se yiem pinyin cuotv daaih. Ninh maiv zeiz gorngv ndau wuov mbuo la'guaih ndau nzaaux daaih doqc, nzaaux daaih gorngv naaic, mv zeiz. Mbuo ninh maaih gorn maaih baengx nyei. Hnangv naaic, Maaih deix mbaih ganh norm, ganh nyungc mbaih lorqc. Ganh nyungc mbaih yaac gorqv-mienh, maaih gorqv-mienh nyei njaaux. Hnangv nyei njaaux naaiv yie se zuotc Janx-Kaeqv nyei daaih. Aeqv, yie hnangv nor mbaih, aeqv, se muangx daaih se gorngv wuov aengx gauh kuh, gauh kuh mbaih deix, gauh kuh gorngv deix oc. Dangh mbuo aengx mangc, aengx gorngv diqv dien. Hnangv naaiv mbuo maiv haih nor, mbuo mv deix goiv qiex nzaangc naaiv mbuo mv haih nor, mbuo zuqc zuotc taux duqv mv deix juqv norm waac, juqv joux waac. Da'yietv norm qiex mbuo doqc qiex mau nyei, qiex kuh muangx nyei, qiex gaam nyei, mbuo doqc maa, maa. Naaiv mv maaih goiv qiex nyei nzaangc aqv oc. Mv maaih goiv qiex nzaangc mbuo doqc mau nyei, mbuo doqc kuh muangx nyei, mbuo doqc maa. Jiex daaih, tov zuiz oc mienh muoz aac. Ok. Jiex daaih naaiv norm da'nyeic qiex naaiv mbu'ndongx qiex, mbuo doqc gorngv nyaah, nyaah. Naaiv norm maa, nyaah, waac, ninh njiec nyei qiex. Hnaav, ninh hlaang nyei qiex. Saax, saax, liuz naaic mbuo haiz ninh baengh nyei jiex diqv dien liuz ninh faaux, mbuo heuc faaux nyei qiex. Maaz, aiv njiec nyei qiex. Naaiv mbuo buatc hnangv nor, nyei hnoi wuov norm yie gorngv mbuox mbuo gorngv jaax nor, aeqv, naaiv mv norm aeqv, benx saax yaac duqv nyei. Mbuo daaih oix zuqc hoqc gan naaiv mingh. Aeqv, za'gengh maiv haih naaic mbuo naaiv zorqv aa, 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 aa daaih aqv, mbuo hiuv mi'aqv. Aeqv, dinh hnoi maaih haaix nyungc goiv qiex nyei nzaangc taux naaic, liuz nor mbuo da'faanh yietv maaih naaiv goiv qiex nzaangc yiem jienv nqa'haav nqaang naaic, mbuo mv haih doqc lorqc nor, mbuo oix zuqc jangx taux mv deix maa, nyaah, waac, hnaav, saax mv fai jaax oc, liuz aqv maaz. Hnangv naaic oc, ih hnoi mbuo norm video mbuo gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz dinh norm video hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, mbuo daaih doqc taux da'faam ginc yiem wuov i wuov norm mingh. I aengx mingh gapv haaix nyungc goiv qiex nzaangc, meih mbuo aengx gan jienv mingh. Hnangv naaic ih hnoi norm video se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Se gorngv tov mienh muoz meih mbuo gan yie nyei mienh se bun meih mbuo gorngv dauh dauh baengh orn nyei jiex naaiv norm weekend oc, jiex norm วันเสาร์ วันอาทิตย์ se gorngv henh gong nyei hnoi oc, bun mbuo dauh dauh gorngv kuh yiem kuh nyanc, maaih ndau wuov henh hnyouv, bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Aeqv, ih hnoi mbuo nyei video nzengc njiec mbuo naaiv. Dinh norm video mbuo daaih maanc aengx daaih buangh jiex. Laengz zingh camv jiex oc, nzengc njiec mbuo naaiv.